Es un león. Hace el sonido rrr. Cocodrilo. Un elefante. ¡Genial! Es un mono. El mono dice... Zebra. Tengo hambre. Yo también. Vamos a buscar algo para comer. Vamos. ¡Ah! ¡Oh, no! ¡Los animales! ¡Corre! ¿Tienes alguna idea? Oh, creo que tengo una idea. Necesitamos convertirlos en juguetes. Hagámoslo. Es un león. El león dice... ¿Ah? ¿Qué es ese ruido? Es una cebra. ¡Es una cebra! Escucho el sonido de un elefante allá. ¡Oh! ¡Oh! Es un elefante. El elefante dice... ¡Hipopótamo! ¡Yeah! ¡Hipopótamo! Escucho sonidos de cocodrilo en el baño. Yo también. ¡Ah! ¡El caimán! ¡Caimán! ¡No! ¡Corre! Él está ahí dentro. ¡Yay! ¡Mono! Solo nos queda encontrar una jirafa. ¡Vamos! ¡Tan alto! Convirtámoslo de nuevo en un juguete. ¡Jirafa! Encontramos todos los animales y aprendimos sobre ellos. ¡Sí! ¡Hola! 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 Tengo tanta hambre. Aquí está el menú. Gracias. Quisiera un jugo, huevos y tostada, por favor. Muy bien. Muy fácil. Naranja. ¡Listo! Pero no está hecho jugo. Muy bien. ¡Tadán! ¿Ah? ¡Ah! ¿Qué es esto? No. Lo siento. ¡Huevos! ¡Thanks! Es para ti.
Gracias. ¡Ah! ¡Son ratones! No es un ratón, es un huevo. ¡Delicioso! ¿Quizás también tienes un gato? Por supuesto. ¡Gato! Ok. ¡Oh! ¿Es un gato? Un poco de magia. ¡Ah! ¡Super Chef! Sí. Quiero un poco de fruta y un postre. Muy bien. Listo. ¡Sorprendente! ¡Es muy delicioso! Rico. ¡Es el mejor café que existe! ¡Gracias! ¿Quieres un helado? ¡Sí! Casa de Peppa. Peppa Pig. ¡Oh, no! Hola, Alice. Es un placer conocerte. ¡Hola! ¿Puedes cuidar a George, por favor? Ok. Me iré de compras. Adiós. ¿Tienes hambre? Oh, sí. Ok. ¡Wow! ¡Qué hambre! Debo amarte. Es una vaca. La vaca hace mu. ¿Tienes sueño? Vamos a la cama. Hola, Alice. Oh, mi bebé. Gracias por ayudar. Ahora puedes irte a casa. Adiós. Estoy en casa. Juguemos. Pip, pip, pip. Hola. ¿Te muevo? Hola. Hola, Alice. Hola, Spider-Man. Hoy es mi cumpleaños, pero no vendrá nadie. Oh, celebremos juntos, Alice. Sí.
Ahora decoremos. Llenos cumban feliz, llenos cumban feliz, llenos cumban feliz. Rico. ¡Wow! ¡Es muy rico! Me gusta. Estoy tan feliz. Gracias, Alice. De nada. Ahora debes irte a casa. Ok, adiós. ¡Adiós, Alice! Estoy en casa. Oh no, ¿de nuevo? ¡Hola! Hola. No te preocupes, solo ayúdame a limpiar y regresarás a casa. Ok. ¡Listo! Mi habitación está limpia. Gracias, Alice. ¡De nada! Ahora puedes regresar a casa. ¡Sí, adiós! Adiós.